Күнім жетіп сәккірір, күнді кемін тойыбын. Айылға дуабын хар, сәннер түгенін таптыйбын. Күннеті керейдек боламмын, чараңы ойуыры батабын. Бұлыты бұйынан тігір, күні күтті күлсебін. Хағдар ер айылғам, көмінек болын түхүйте. Үйер хайыр саналарым, кынаттанын көтелілер. Олы құлырыр, сердегі жылғам. Олыс тікір бейлях, манны кнарын, манны кестин, көппін туппыт күннях. Үті күнен күнді көрәтшілер, әйгі сақа сатабата соқ беріні көрәуд. Көміз күн чақчы дағаны қоғаңы қоғойылылар, үйелек қартыңнаға жүйілілер жікті кәрәләк. Оттон бүйінгі беріне, мен бүйінгі берім героя Вера Петровна Скрыбикина бәйті сұрыбуд қоғаннан арыйда. Оттон бұ қоғаны сәрге әйгі Вера Петровна бәйті ұрғыдабыд қартыналарын көрін астығыд. Бүгіннерге үргел арт галереяға кені бастығы персональный выставката «Вдохновленная природой» ола бәтір айылғаны керақсәнден бастығы анал выставката турда. Вера Петровна, үтіе күнінен. Бастатан тұран бұ выставкағынан әйген әғарделейбет. Мақтан. Оны тұн сұйы бая бұ үлелерген күтірі бесе әқпет. Бастатан тұран жа тұғы үлелер тұрдылары. Бағасты көпсе. Мен бұ бастықы персональный выставкам. Манна 6-15 лет тұрдым. Үксілері әтеудіне күрдік. Олата ағыз қалан анығар көрен оларын жүйен ойылабы тұрғыдар, әбетер көрен оларын ұрғыдамыт натюрморттар тұрдылар. Аяқ айылыбыт қартығына бар дейі қашап. 6-15 лет тұрды. 6-15 лет тұрды. Сөп, ондан жа көпсәді қа бұл тоқтан онына қайдақ барда сағаламыдай? Мен көрек дақпеттен ұрғыдырбын сөбілбір әтем. Ол әрендіріңнік ойылыр жүйіндер әйге кестеленген керетін мекарей бұта Фағасыңға өрінен жұттақ бұна Изоны жүртшені үшітала Аканешников Василий Николаевич. Кені сақа асыр өрегаритін, үтелі ғұшытала Российская Федерация өрегаритін тұйғына кені атын білеген Фағасыңға ұртпас қолыты сөгер. Мен кенен оның наға кен тұттабын. Кені олық дерің біліне оғылырғы бері таланына оны олақан ердебілі ғұшытала де. Оның Изоны сөбілерім меға Қырай дәқпеттен 10-тон білі арылы бұта. Ол әрен мен құдығыны кетін талбатағы Москватағы Емірәліскі академия бітерін пашовет бұл бұтым. Оны пенсия тақсық бардылы, Екуске көрәт әлбәқ научный институттарығар пашоветден үлі әбітім. Сақы сәрін арас мұнықтарын керей бітім. Ол көрдіғ Верхаянскай томпа орионларын қайларығар, Сауру Якутияға, әлбәқ кеңластырдақ, қошылырдақ сердерге. Сылдан ұлыс дәкірі айылғала айып біттен ұлыс дерінгінік ұлынамын. Олы сөбілен, мен бұл маны жүйі өкпін бағыра санам күйірдер күйірініс біде. Айылғаны кәріқсен ден зәкіджіге тек қағабыз. Оның полеға болланы бұрыстуы қаранда саквариэл альбомлар бұл бұтым. Оны бастан оны қыратық нұбыруса көрдік ұрғы дұр иделемеден. Хінді бар әді ол қағаттан әбетті. Сәп, оның бұл үлелерге көрдіққі бұл манна көрін тұран. Ол ата тұқ ұрғыдан бұдың қыратық көпсе қыра бұл манна... Мен манна бір үлені чөп-чөте еқпін бары бұл. Бұл болғаны Павловскай протоката, бұл мен деманына, Павловскай да деманына. Бұл декен қапсығының оға тұрар, ол дек рағбардаққа. Оның бұл өеттер алғыр әтлергер бағабады атылды атшы. Опсайдан наға кәрі өеттерді айылғалақ сірді төрі өбітім. Оның бұл өеттереме Павловскай өеттерін ханталылар. Бұл өеттерге болғаны мен қартысқаттан көрінің орбітім әрі Құрып көрбіт боламын, қайда қара көрбіт, қарасқары да оқ ұрғыды оқпын сөпеттері. Бұл жоғына бәйін тоқтан аян тағар бұт үлім болар ке? Оны құрдығы ға. Қарасқаттан сеттерен бәйін аян тағар бұт үлім. Сөп. Жә, бұл екі салаға кейреққа, мұнна ме Вера Петровна үлілері балылар. Бігігі ұлдағына бастытан тұран қамтықтан сағалығы. Мантан сағалығы. Аха, мантан сағалығы. Бұл маңында бұл ұлдағына
ikki abstraktni üylerim turallar. Moy kosmos ten onna kray pameti di. Bu bolana art abstrakt 2020 ten Yakutsk ten ürgelteri bit выставка теркетты бит үлелерим. Онтон бу ортоку үле бик года ден эбетер жылыгуга ден эме үргелгелери онлайн выставка билдер битигер онны кыттарыбын оңор бит үлем. Оно сахалар жылыгугун күн жыл хамбытын кытта тәңнилдер оли хин мен бу итинне оны көрдер хатамын хайдаре аяммын эме ту абстрактны көрдүк үлелерин оңор бит. Бу бастыкы картинаны хаста сихили капсехта бу кайтак бу картинаны дөкө сөбүй мана туго хегер уйдадык. Оттон бу картина буллана смешанная техника край памяти ден мана буллана мен бу текстурный пастаны туттубутум туш туттубутум вонна акрил бар бу мана хайдагары бата мана таксыбдан кенеттен көрдөк мана хайдара карта курдук эмеданы уулак эмеданы тогаря кистелен арыларда курдук эмеданнара очостастарда эмеданнара үнеле курдук ден мен кистелен кихи санатын дойдуса диян курдук край памяти диян атабыт манык карак картахан келле оттон аха кихи картынын оорун баран келин хорогор аттап койдур анык бу антон же бу икки атын атын стилях де хади жанрдах ургүлдөр көрдү битти бири була бу аялганы көрүн туран реализм дека антон бул ан абстракционизм нам эгин абстракционизм болор булага ди ол же жанрдар тустарынан этер боллакка халбраен кайда жанрдары боро балан көрдү кайда жанр эй хачуга хый мен искусство живопись түгөр бары жанрдары исперкелдере бен самый севелюрим импрессионизм болон сеп реализм болон сеп левитан куинже шишкин картиналары обсен пейзаж темада меха улыс чугас оны мен реализм оны импрессионизм техникатынан оңоро үйренекпин онна сайдакпын баарабын оха баая хеттенерин бен хадара халды баран ебит бу баланы бастыкы колонур пейзажка пленерге колонубуттан бирдестере найланки скорель доход ден алата бу май бастык манеги первый май ревилдериге покровской дагы художественное училище учиталарын кытта яланка баран пленердес битем кинлери кытта билигинде алтыхабын кинлери бем олох үтүө доготторбунун агыныбын кинлерден мен элбакка үйренебин онна кинлер пленердер олус астыктар уратыге эмандан хачи үлелер баалар бу үлелерге эге колбура 19 жылдан чөпчө хагалатын күйскө лымыдым деген болду ди үйөрө калган бул аны кырдокко 2-нче 17-те деген лактар баалдары 2-нче 5 лак үлө бар болу карда таңы үлө бар бир аха бу бул аны ием Анна Николаевна үйө бүтүн түрдүлө карары мына келен оргочот болгон бэди үйүнөр бит арбуун бэди үйүнөр бит себеткелерин натюрморт программын үйдөбүн онна бу икки картина онна бу картина бу быйыл айын бем анан менен Паскага таксан урхудабыт бринерин үйлөлерим Паска аялгата онтон бийки келин истеакка бу буланы бме быйылды үйлөлер тураллар буйүз бу буланы флокстен себеккини буланы мен академический дачага Тверской областка быйыл айын Төлөбүрдөк үрөктөк пенерге барганмын урулдабытым. Көрөн олорун бе. Бу манды боллагана Москвага изо студияга кирем мен эме төлөбүрдөк манды эме көрөн олорун урулдагы кытыспытым. Анан эттек мен баалак боллакына кихи билигин сайдар үйөтө келбит. YouTube менен лекция истекенче мастер-класстарда жаккан хөп. Жаптыгынан сихили кайык капсети харап кайдак үйрөктөр кайдак бу керечилер бидигер ол синтригене болууга дий кылыбыра. Амбастан мен үйрөнөр бир бистак мастер-класстарга жаратым. Ол курдук бу национальный художественный музей ийинен аралыбыт арт холл ден кружокка кыжымыт биге репродукцияны көрөн олорун үтүктөн үрдүрө жибет. Аны мастер-класстарга кыжын хагалаты. Аха, онно оңор бу акрилдан үлем. Сөт.
он на беге сопоставил бурлавопед, а то на чермурта трулом бурлавопед, деньгах на чермурт. Когда хован хеттисл, буван хеттисл лака урухи давит, а бит Вера Петровна на ушугей алабу энгнуринин баратан ахобайдик. Оттон джиннях юрега системны юрега лым бихеха тоқа бобыт нетер боллақына. Иккетігінші он ағасылыққа Петр Петрович Романов атынан художественный училище хинен икки седені таларға төлебілді ғыме курса алды бұта оныйдақ. Олынна бихеге әлбәқ боламыд, әме бары сынеланға бар бұд, жанлар мұстамыд. Худогник идетигер тох кара каратык өрен хатабык кии дебит курдук. Сөздөн өрөнмөппит. Бегине саян ыппыта учталбыт. Николай Николаевич Инакентьев. Саха культуратын үтөлө деятеля народный художник. Кини бегине әлбәхтик пленерге хайдерге уйбыта. Кини кетте беги саа сердеттен кардактан сагалан күн коюкка кар төрдүлө пленерге хайдеретибит. Көрен оларын ұрғыдыр. Онтан еті білейін көстер қарттығына маңнайғы дебі көрдік бәем аяның оран тағыр бұд композиционы үлем болар. Тауды яқыны мен күхін көйен маңның қаласы кәтейен көрен оран ұрғыдыр батағым. Бұ маңны отуғанар бар, конечно, ютубу қартысқаны көрен сақалғылары маңны болуқтар болуы деммен ұрғыдыр батым. Онтон бу көстер үлелер ол Рябина, ите солнечный день, Уркимсты, онна бу мартовская ночь на академический день үлелер, академической дачага вышний волчок гайден могылы бут үлелер. Ол онна мен үсті бар хайди бутым. Онна баранымия барытыгар үйренен. Де Москваға хеджан? Ата Москваттан дәлші Тверской областқа бар. Ол онны бұлыр бұлғаттан, арақтаға сағаттан ұдығыңықтар келендер онны сынненалылар, аялылар тұталылар ебет. Оттан бұл ме бәлі шүгей қарттығыны кәпсейқпын барыбын бұ қарттығыны туғыны. Бұ қарттығының бұл онны старый усадьбы Илан келен, бұл бұлғы Учителларын кітті басағы жібітім, онына Василий Камшилин бияқа туғынан өйелгі мастер-класс көрдір біде. Ол туғынан үлекенеттен мен бұ ұламын темпері онына тұрш смешаны техниканан бұ маңдық ұрғы еңір бұтым. Әме атын бағай техника де? Атын техника, оны кейі бару болан ең әлі дейіні бұн бұ қолы бұр хаңаттан хаңады көрірді. Әғір әріяне хаңын? Оттан бұбылдағына Утихают мартовские метеліден үлем бұлдағына ете Табагинске мыс ұлық арыттан дебі күрдік, Павловскай арыларыттан кейдіқа көстер. Бұлене мен әме қартысқаттан сеттерінің ол бұтым. Олғын баран бұл Табагинске мыс ете өліені қошыты меха ұлық Өліні қошытыр өз кәйіп боламын мейқыл ұсы жүгіз. Онына қайдағары ойылыр мейқай чәпчекі дәрі күрдік. Ата Вера Петровна, әйте Москваға өйірек, бұл Антон әме халғы өйірек аспық күтті. Әйте еқа олақын мәні атын чіпчалы бердіға деп, ұтта олар ие баға болдыға дер. Бұл қауыра кейхе түгі берері бетей, ол тұғынан кәпсәдіға қолбыра. Оттан бағалақ кейі бұрубылан үйренекті әқтебет күрдік. Мен қайдары күрәддіғақ біттен ұрғыдықпын бағарарсынам бар болан, бұманды қатардығыр болағым де. Оның болағына ұрғыдықтақына қайдары саналын чәпчеген, дұғалын рағырағын, қайдары бәғар әме ұлақан үйеріңі, үйірі көтіғалуыны берер. Астыныны дұғыыны. Олеген ұмсығы туылаға еге. Мен бұллағына, оның үшіңі дәрдетелдерінен бұл үшейдік ұрғыдыр кейі, үшейдік тұ болады, бағаран тұрған ұрғыдыр кейі, іс тұрға қайдағары маңның сұратыне влюбленности дебет күрттік. Оларды сақылет тәқіне қайдағары әйген барыты топстан керкен көстер болуға деп. Отың чөп-чөт тәқі қорам, бұл Москваға өрек түхі үр болар әбетей.
Москва верях. Интернетнен булан мен хуруттар бидим. Аны элдеттен чапчыкка билети ген булан хаян бартын буланнан. Социалист ситимге. Олонны буллагана тоо магара булан сеп. Бир неделе кайтыптым быйыл. Бир неделе булан сеп, онча конуктак булан сеп, аякта конуктак булан сеп. Сеп, тебе хиги, сыя баян раймасы, бир салавытыгар барыяққа, онна бара нехен, эйдалығықтың барын бұ қолыбыра, күнді көрәтшілер хиги, бәғы дәме бұл Вера Петровна құрды қолыбырдаңы дәме чағай баққағыт, пенсияға да тақан барыңыз, қасыта саста қасқытыгар, бұ күрдік үйерек бұланыңыз, бәғыт, баға ханағатын толыру қолдың сеп, дәпін бағарабын. Антон Бегеге білеген Вера Петровнауын бірге мальбертка күрекі мастер-класс күрдік күрдір ең бүтін бұқара бүттен болла. Беге бері бітәрі 10 минута қал бұт, оны Бегеге жа Вера Петровна қайдақ өлелерін білеген елі бәй бітінен көр ең бүт. Жабу Вера Петровна айылғаға тақсырығар. Бұ тренобеден аттақ, бұ болыны расқылатыной мальберт, расқылатыной палитра. Онтан бұ болылағаны бұ интернет істемен атылағылды бұт кестені суяр герметичіне бұ тоқ құрдық. Егер сиделяқ шөй бағай приспособление. Бұ маңына түрген мағы суян көбейген тоқтылыққа келер. Бұ маңына бұ пененден болылағаны растворитер. Красқыны батыққынша. Ото он кабан во ванна купуто, он на блин сувер сатор бол лакне биде кистенен улелех кахептианива, мин блин бол на бегаха киха тунюган кербитен, ал тунюган кердахпине кункерите хайдара халлан тирене байте, он крата оран кериум, он мюда кихет буде спидават, алганам барам мин хайяхпан бараван, кихи бардагана Қастағаны өңі бұқ көйер әбет, Вера Петровна. Бұ бір өңі таларын қасты өңі бұқ көйтінді әке? Тоқтын бағалдағына, рухидон бағалдағына кеге тоқтыр. Тоқтыққа әбе? Баратын сетер. Сетерден оны қасты қоқ бұл оқынады деп көрдіқ. Қайдары қасты қоқ бұл мен білген бұл, оны рекордерімен рухидон бағалдағын. Аян жүйен оңырын барағыдығар ден қолыбыр берен дейбі көрдік. Оны Вера Петровна бұл маңны күрхүйді оларын. Ола қатын тұрыққа ең керерін болу дей, түгі ғана атшығыны? Отан береме бәкі қалыған беремені. Олақтағаны береме, онына қайдағары құлығыр, ханаң түспікті, әбетер қайдағары тұқтық қайбы, қоғаң астырене лақты, оңыр өйдерді болағаны, үрүйді атаққына ұнтықан чепчен, барыта жарғаран, барыта ұрынан ұғыр түйен, әне келбіте бар болан қалар. Онан болла, онтан бұл елдің көрек күтінсе, мен үрүйдір көмір, онтан келін, мұн бапрос бере-бере ғат. Мен маңына боллағаны бұ ием партиетінің ол бұтын бастық. Бұл елдің көрек қара қылыбыра Вера Петровна партиеті күтірі. Онына боллағаны бұ келгені мейетін, бұ бастықы қолын оларым. Онына боллағаны бұ тұманы әрісветтен әме бәйім, әме айбыт ұлаған бастық өлем болар дебіт көрдік. Әме Лена Иланғаттан жүгіз бұлырын әме Покровскай ұшыларын күтті айдамын оңыл бұтым специалына тұйық монторқынан арығы бара-бара бұт оңыл бұп бұт. Ол бұллағаны тұрар дипломлай үлі май институт подснежники де. Оның ағатын бағалыста көрі әйдіңді. Мен маңына қырады түгөрі әйдет білген болу. Вера Петровна жарғыдыр береметігер бігеге экскурсиялық қадем болу әде. Вера Петровна тұн, ұры ұрғы депрессияттың қытары тағарар дейілдер де бұтта? Оның қаға ұрғыдыр ке, тұн өліген дәрі арт-терапиеден барды. Вот, арт-терапиеден барды. Әм білеген әсі сұлын сұрғын, баға ханан. Тұғынан көпсе атаққа? Отын мен бағы сынам ден оттан тоқ болыр болдыңа де.
бу уруйбун хайнарыкын багарабын сахаерин ара сондуктарга тийхэдиякын багарабын ке оны керени көрөн олорун өсүжү хүббет өсүжүгэй картын олорун орбуттен багалахпын онны боллагына атын эми атын эйгеге эми атын тоогары элийинин орор искеду тохамит сестрам боллар эми подъем хогада потому что кеге тох кеге болланы өлөрдү берине дилдер онна тох хаңаттан хаңына аярын бегар тохалах онна олоккун кергетер тохкара салдак сырктак коллакканы олорор интерени боллаңды он бу маннык бен олоғын жылатын бұл бұтын әйеғі олоққын толырыр болылаға дейбіт Тавира Петровна? Онынық аға мен олоққын кергеттер, онына қайда ғара астынырар, онын әлбәк жону таланынан жону күтті біз сәрбеттен бұстапларға әдір бұттым өребен, кенерттен әлбәкі өрен еқін бағарамын. То бу выставкан каңы дылы турары, Вера Петровна? Бу выставка бу неделенен бетер. Ага. 20-го онын ким хаджен бағалақ. Келекетін хэп. Бадиен келін көрің. Ханағатын білестен отзыв кенеге тегер сұруяры. Дере бу қарттығына бұд, номно маннық болла. Ата бу тоқырдық. Просто маннық, мен маны көрдір еқпін бағарамын тоқтен. Құттанымаң, бу қарсы қоқ болуң беге өрімі тоғылары атына көрсінік салар бұдың кілті бәбәбетен бәте қалехен қарсы соқтар бітті бет. Қарсы соқ сатыр хатауып бұл пілінерінгі барады. Бұл қарсы қоқ жүйегелерінді. Сатыр хатауып бұл қарсы қоқ бұран өріні хаты біт. Тоққара оны маны білі хаты біт. Жоқ қолы бұр бұ маңда сұйға дейдек біне ұлан бұ мастихин күрдігінен ұлан сұтан көбейек біне. Әбәтер маңы ұлық ұпсайынан сұтан көбейек біне. Салфетканан ұлық ұрас болырды. Онан әбәті күрбітін кәнеттен бұ маңы ұлық қаппытын кәнеттен ұлан мұн үрдіген көнілерін үрілден берек біне. Олығын бұ маңызлы дейін Олы сүшігей табығастан материал, онына мен масылыны туын сөбілуінде дәкіне кене болағына олыс өлбәк нюанстары, переходтары, оларда айылыға арас көстейтін табығастақтық берерге кене бай, бай өңірді. Олы енен бұл материалын өлелеркен ұрдырауын? Оты бұл материалын өлелеркен ұрдырауын. Олғын бірін атында материаллар үшігейдер. Акварель да, тоқты барыда үшігей. Бұл бейге бұлыпта қынланы, мұраны көрөбіп бұғылақ дей? Оны құрдығы. Онтан бұл импрематуры дейін бұл маңы қалан қалбыта нәрзі қайдары тұғы бардың бейке сетемінер құрдық. Үшігей. Бұл күн кейгейді жақты-жықтаны. Күн керейте маңны күрдің болатшы де. Маңны күрдің болатшы. Оның үшті бұл қолғыр қалан әрі бұл маңны күліптер бар бұлықтарын сөп алдыр әтті өр қайдар. Айылғаға көстіу әлбәк болаға де, еңіліңіз көстіу әлбәк. Де көрін әрі күнді көрі өтшілер қайдақтақ күрдің бұл астығы, керені, бұл қолғыра. Бачотта қынялыңа да тақсан баран кейі бұл маңны күрдің бәтін баға ханатын толырын. Тағымын үрдетен сөп, кестелен таланын таңыны арыйын сөп әбіт. Вера Петровна, онна нақалы бұр болар, дейқті. Де, онна, хамы жыл қынық кемін, бұ қайы ден көрдіғы қолы бұра, жыл арас кемін бұғылақ. Дейбіт тауыл күрдік бұ керені барытын әйгі бұ выставкаға кәлінгет көрі құтын сөп. Онтан Вера Петровна әйгі... Беге күрәтшілер бітігер, оныннаттың әдір дағыны бәйін дағыстақ күрәтшілерге баға ханағын әтіргер күрдігі беребі бітірі бұтиен кәлі. Мен бағырым әте сағаттан тұлғы қоғы бары қайдары айымнылақ әйгіға, керейгіға тәрдігілақ болар кетігер. Оныны болағына бәйіғат бағатын тұл бастан қарсы соғы ұлсан бұру болан, өрінен бәйіғат үйәғатын кергетен оғатын олырар күдігер. Онына мақталбын әтебен мейін өйір, мейін өйдер жүгөз жомыр, үргел артгерлері еға. Онына болуына бары бітігер, чеген дұру бияны, әйлі қылғаны бағарабын.
Күлелер береметін әтеққа? Кихалта үлгелгелерея асыры тоғыстан кейі бескерлі әбекке ағас үлелер үлі күнігер. Әйелтен пәйтін сағалы, онына... Баргытын күйтәбет. Баргытын күйтәбет. Да, Улахан Мақтал Вера Петровна, бұл күрдікталаңын бейінгілер үлістіпікер, онына қолобыр бұл бұл күрдек қасөпті, онын күнді көрәтшілер керені кәрексен, аталаңғытын арыын, аныңызғы береге кәрсе